Þar var frá horfið sem pilturinn, Guðmundur, er farinn að óttast að hann kunni að hafa ljóstrað upp í leyndarmáli að hann fellir hug til Sigrúnar Maríu. Systir hans segir honum að hann tali stundum upp úr svefni. Hann vill komast að því hversu mikið hún veit, býðst til að lagfæra kistil hennar og fer með henni út í skemmu. Hvað varstu annars að segja, tautaði hann eins og hann væri út á þekju, að ég hefði talað upp úr svefni? Já, svaraði hún og rómurinn var þrungin hluttekningu. Þú talaðir upp úr svefni í fyrrinótt. Og hvað sagði ég? Viltu fá að vita það? Spurði hún. Já, hann hafði ekkert á móti því. Þú hast alltaf að segja elskan mín. Og hafði hann ekki sagt neitt fleira? Nei, ekkert fleira. Nema hvað hann sagði einu sinni, hjartað mitt. Var það allt og sumt? Já, svaraði hún. Honum létti. Hann lagði frá sér sporjárnið og reyndi læsingun á kíslinum, bar í brýtnar og leit hugsi upp í skemmurjárið. Eftir á að hyggja, nú mundi hann eftir þessu. Hann hafði dreymt draum. Hann hafði dreymt að vera að lesa upphátt í einhverju bók, líklega sögubók. Hann hafði verið að lesa um Karl sem mangaði til við kerlingu og sagði alltaf elskan mín við hana. Já, hjarta mitt líka. Hann mundi það svo greinilega. Hann mundi að Karlinn hafði verið í mórauðri peysu, kerlingin með bláköflótta svuntu og bókin sjálf þykk og stór, öngu minni en gamla postillan upp á hillunni fyrir ofan rúmið hans pabba. Hins vegar gat hann ekki komið því fyrir sig að hvort blöðin í henni voru all skorpin og gulnuð eins og blöðin í gömlu postillinni. En sennilega höfðu þau ekkert verið gulnuð nema kannski á jöðrunum. Þetta var í fyrri nótt, sagði systir hans eftir nokkra þögn. En aukalhjómurinn í rödd hennar lýsti bæði efasemdum og vonbrigðum. Já, það var einmitt í fyrir nótt. Og dreymdi þig ekkert annað? Spurði hún. Nei, svaraði hann einbeittur og reyndi læsingun á kíslinum að nýju. Hann hafði ekki dreymd neitt annað sem betur fór. Það var ekkert að marka drauma. Þeir voru í mesta lagi fyrir einhverjum veðrabrigðum. Systir hans tók skarið af kertinu, rjálaði við ljósa fléttuna og horfði vandræðalega á skemmugólfið. Mundi, sagði hún eftir drykklanga stund og freknurnar roðnuðu á vöngum henni. Hefurðu nokkun tíma heyrt mig tala upp úr svefni? Hann dró við sér svarið, herti lítið eitt á einni skrúfunni og sneri svo lyklinum í skránni. Já, skrökvaði hann. Ég hef stundum heyrt þig tala upp úr svefni í haust. Og hvenær svo sem? Spurði hún. Oft, svaraði hann. Þú rausaðir einhver ósköp upp úr svefninum eftir að þú fórst í kirkju á sunnudaginn annan en var. Ég hugsa að pappi hefði orðið skrítinn ef hann hefði heyrt til þín. Og hvað sagði ég? Spurði hún óróleg. Ætli þú vitir það ekki best sjálf, svaraði hann. Hérna er kistillinn þinn, hana, taktu við honum. Það getur vel verið að ég reyni einhvern tíma að stýra fyrir því rósirnar á lokinu ef ég eignast rauða málningu. Þær eru orðnar svo daufar. Áttu þá nokkuð pensil? Spurði hún. Nei, en ég gæti kannski búið hann til úr hrossári. Hún tók við kíslinum sínum og hélt á honum í fanginu, rjóð í vöngum og klaufaleg, saug nokkrum sinnum upp í nefið,
leit á hann bænaraugum og hvíslaði: Mundi minn. Já, ég veit það, greip hann fram í fyrir henni og gekk út úr skemmunni. Þú þarft ekki að vera hrædd að ég fara að kjafta frá. Það ekki svo merkilegt, þetta rugl í nýfermdum stelpukjánum. 5. kafli. En eftir þetta bar hann stöðugt kviðboga fyrir því að hann kynni að afhjúpa leyndarmálið í svefni. Hann horfði rannsóknaraugum á foreldra sína og systkin á hverju morgni og þóttist oftast geta ráðið af svip þeirra að þau vissu allt um grænu veröldina í hjarta honum, en komst ævinlega að gagnstæðri niðurstöðu þegar leið á daginn. Hann þorði ekki annað en vera sífellt á varðbergi. Hætti að stara í glóðina í rökkrinu og reyndi eftir megni að dylja tilfinningar sínar svo að öngvann skildi gruna neitt. En honum var órótt innanbrjós, því að ástinni fylgir þrá og þránni fylgir efi, en förunautur efans er þunglyndið. Það kólnaði veðri, stormar frá jöklum leku hrímskýjatafl yfir fjallinu og síðan varð jörðin hvít, þögul og freðin. Jólafastan hafði sjaldan verið svona stillt og heiðskýr. Sjaldan hafði tungstinn hennar runnið jafn glatt yfir hjarnið eða norðurljósin sveiflast hraðara milli stjarnanna. Og samt voru öngver á ferli sveitina, nema rjúpnaskytturnar og pósturinn, skeggjaðir bændur og vinnumenn sem sögðust vera orðnir uppi skroppa með tóbak. Hann var kominn á fremsta hlunn að skrifa Sigrúnu Maríu sendibréf og biðja póstinn að koma því til skila, skrifa henni fáeina línur, rétt til að láta hana vita að sumir hefðu ekki gleymt henni, að sumir væri stundum að hugsa dálítið í tungskinni á kvöldin og hlusta á undursamlegan hljóðfæra slátt í brjóstin, vertu sæl. En honum varð ljóst við nánari íhugun að það myndi óðara fljúa eins og hvalsaga sveitina að hann væri farin að skrifa Sigrúnu Maríu sendibréf, því að pósturinn sem var bæði lausmál og tíminn rifi áreiðanlega þagnarheiti og léti kannski fjúka í kviðlingum þar sem pilturinn yrði gerður að krossferðarittara en stúlkan að greifadóttur. Nei, hann gat ekki sagt neitt við Sigrúnu Maríu fyrir hann hitti hana sjálfa í einrúmi. Honum var jafnvel hulin ráðgáta hvort hún hefði nokkurn hug á honum lengur. Og ef til vill hafði hún aldrei haft hug á honum. Ef til vill hafði hún bara verið að gera gamni sínu norður hjá ánni þegar hún myndist á aldursmenn foreldra sinna og hjónaband afa og ömmu á klaustri sem gátt ekki séð hvort af öðru og voru jörðuð í sömu gröfinni. Hann hafði líka verið eins og durtur, þagað og þumbast, látið hann að toga út úr sér hvert orð, fýtlað við beislistauminn, bitið sig í varirnar og glátt á eftir straumöndum, í stað þess að tala búskapinn og tíðina og auðsýna henni einhverja hlutekningu þegar hún trúði honum fyrir því að hún væri líklega ofurlítið hjartveik að eðlisfari, fengi stundum einkennilegan sting fyrir brjóstið og heyrði klukknahljóð. Þess var sannarlega engin von að dóttir efnaðasta bóndans í sveitinni veldi sér fyrir mannshefni, fátækan og bóknauðan pilt sem hagaði sér þar að auki eins og róla og virtist hvorki hafa áhuga á garðvexti nýja heifeng. Hún átti eflaust kost á myndarlegri piltum. Hann varp öndinni þunglega og skrifaði með fingrinum þinn elskandi, þinn til dauðans, á skaflinn hjá blöðunni. En hrökk við þegar hann heyrði dimman skothvell í fjaska og flýtti sér að má burt á skaflinum þetta stutta bréf til Sigrúnar Maríu. Hann öfundaði rjúpnaskytturnar og óskaði þess að hann ætti sjálfur haglabyssu, helst tvíhleifta, svo að hann geti stokkið frá gegningunum
skotið sér inn peninga eins og aðrir, farið upp um allar heiðar, hlaðið og hleyft af til skiptis og látið dimma hvellina bergmála í logninu. Hann mundi ekki lengur að dag einn í haust hafði hann beðið til Guðs hjá kletti uppi fjall, að rjúpan yrði hvorki hungruð né köld í vetur. Ef hann ætti haglabyssu, mundi hann kannski leggja leið sína heim að ákveðnum bæ í ljósaskiptunum, allur blóðugur og kallmannlegur, girtur skothylkjabelti, með þunga byrði á bakinu, kannski 50 rjúpur. Hann mundi berja dyrum og byrja vatnssopa að drekka. Hann væri ekki vel frískur, hefði fengið aðsvif, hvort hann mætti ekki halla sér út af dálitla stund meðan það líði frá. Jú, það væri meir en velkomið, sagði húsbóndin. Gefðu honum Guðmundi ögn af hofmannsdropum, Rúna mín. Þeir eru svo styrkjandi. Hann mundi halla sér út af, loka augunum og hlusta á skólhljóðennar meðan hún væri að ná í hofmannsdropana. Hún mundi tilla sér á rúmstokkin og spyrja áhyggjufull hvort hann væri mjög veikur. Nei, honum væri óðum að skána. Þetta líði frá, það væri ekki hægt við öðru. Ég var svo hrædd, ég hélt þú værir orðin fár veikur. Þú varst svo fölur, sagði hún og laumaðist til að strjúka hár hans í rökkrinu, liti kannski yfir hann og hvíslaði að honum. Ég elska þig, þín til dauðans. Síðan mundi hann setjast upp, það erði kveikt á lampanum, honum yrði borið rjúkandi kaffi og húsbóndin færi að ræða við hann fénaðarhöld og veðurhorfur. Þú verður hjá okkur í nótt, sagði hann. Við getum spilað okkur til gamans í kvöld. Ætti hann að taka boðinu? Ætti hann að láta tilleiðast eftir nokkrar hortölur? Nei, hann skildi sína tilvonandi tengdaföður sínum að hann væri engin slæpingi. Kæmi ekki til mála gista, hann væri búinn að ná sér aftur, honum væri vorkunnarlaust að dóla heim til sín með rjúpurnar. Ég þakka kærlega fyrir kaffið og hofmannsdropana, verði sæl. Hann mundi þrýsta hönd Sigrúnar Maríu og horfa djúpt í augu henni, en þegar hann væri farin leiðar sinnar í túnskininu, sagði húsbóndin við meðgurnar. Það er þó dugnaðar piltur. Hann Guðmundur, eitur kartinn. Æ, nú var hugurinn einu sinni enn orðin fullur af órum og draumum. Hann átti öngva haglabyssu, ekkert skotilkjabelti. Hann gæti í mestalagi send Sigrún og Maríu kveðju sína með því að kynda bál upp í fjalli á gamlárskvöld ef veður yrði gott og úrkomulaust. En þó var öngvan veginn örugt að hún tæki eftir bálinu eða gerði sér ljóst að það væri kveðja til hennar gegnum vetrarmyrkrið frá leynilegri grænni veröld fram í sveitinni. Sennilega mundi hún ekki taka eftir bálinu. Sjötti kafli. Loksins rann upp svo stund sem hann hafði þráð í vöku og svefni síðan hann reiddi Sigrúnu Maríu yfir ána. Það var sendibréf sem liðsyndi honum. Ófrímert sendibréf til föður hennar. Það kom milli póstferða snemma á einmánuði og krafðist þess að því yrði tafarlaust skilað til viðtakanda. Áríðandi hafði verið skrifað á umslagið. Berist fljótt. Hann fór í sparifötin, pokabuxur og rennilásblússu, dýfði hárgreiðun í vatn, stakk bréfinu inn á sig, tók skrautprjónuðu vettlingana sína úr höfðalaginu, þreif broddstaf í skemmunni og lagði af stað fótgangandi norður að ánni. Jörð var hálf auð og freðin, umleikin svölu og gullna sólskini sem fletti allstaðar í kringum hann
og breytti glæru ísröngli í marglita kristalla. Hann tyllti sér á lyngþúuna þar sem Sigrún María hafði setið í haust, fór úr sokkunum, dró pokabuxurnar upp fyrir hnén og óð út í strauminn. Honum fannst vatnið ekkert kalt. Það var komið vorhljóð í ána og botnmölin kitlaði hann í iljarnar. Hann þurrkaði fæturna í snatri á bakkanum hinum megin og gaf sér ekki tóm til að angrast út af rauðum bóthonum sem hann hafði orðið að líma á gúmiskóna sína í vetur. Sigrún María færi naumast að reka augun í þessar sepóttu og skjannalegu bætur þegar fundum þeirra bæri loks saman. Hann hélt áfram, sveiflaði broddstafnum og hraðaði ferð sinni milli ásanna í landareign föður hennar, blístraði lag, talaði upphátt við sjálfan sig og lagði niður fyrir sér allt sem hann ætlaði að segja við hana. Roðnaða fögnuði og heyrði svör hennar óma til sín úr fjaska. Það var eins og hornaflokkur léki í brjósti honum. En þegar hann sá bæinn á flötinni undir hólnum, varð hann eitthvað undarlegur í höfðinu og gleymdi öllu sem hann hafði áformað að segja. Þetta var í rauninni ekki bær, heldur reisulegt hús með bikaþak, hvítmálu til, stóra spyrjandi glugga og forláta veðurvita á bustinni. Honum fannst hann minnka eftir því sem nær dró bænum. Hann hætti að sveifla broddstafnum, gekk hægt og festulega, horfði niður fyrir fætur sér eins og hann væri að þræða vandrataða leið milli fenja, en gat ekki um annað hugsað en rauðar sepóttar bæturnar á gúmiskónum sínum. Hvílíkt dómadags fótabrað. Hvernig í óskupunum átti Sigrúnu Maríu að lítast á hann meðan hann gengi á svona ljótum og tötralegum skóm. Það var engin úti. Hann barði þrjú högg á hurðina, stóð síðan eins og dæmdur maður á hlaðinu, krefti höndina broddstafinn og beið. Húsbóndin kom sjálfur til dyra, þrekinn og sköllóttur, með dálitla hárló ofan á nefbroddinum og fjekróka í augum. Sæll vertu, drengur minn, sagði hann dimrataður. Þú ert á ferðinni. Já, svaraði pilturinn og flýtti sér að þukla í barminn. Ég er hérna með bréf til þín. Ha, bréf til mín? Frá hverju? Ég veit það ekki, svaraði pilturinn og fann svit hans bretta fram í kollvikunum. Það var komið með það frá Hjalla í gærkvöldi. Nú já. Ætlið að sé ekki eitthvað balofað kvabbið í honum brandi gamla þúfu, sagði húsbóndin og resti sig nokkrum sinnum eins og hann hefði fengið óþægindi í hálsin. Láttu mig sjá. Hann tók við bréfinu, hallaði undir flatt, athugaði höndina og tautaði í hálfum hljóðum. Áríðandi, berist fljótt. Jú, jú, ég er þá orðin glámskyggn ef þetta er ekki hrafnasparkið hans brandskamla. Síðan hristi hann höfuðið og blés við. Kondinn, drengur minn, kondinn, sagði hann stuttur í spuna og gekk á undan honum inn í gestastofu, bendi honum á stól öðrum megin við borðið, settist sjálfur anspænis honum og reyfu.